Kalau katuntang, bisa gitu kan tu. Pamit lagi, Nek. Nama lagi? Oh, Padang Magek lagi. Padang Magek, Padang Magek. Ndak macu nangek. Nangek macu, ndak macu, ndak dingin. Ah, kau nunjuak-nunjuak, eh, jalan-jalan. Godak. Iyo, lai tajangkau, minta tolong aja. Nak godak, dah godak. Godak ke mana? Acara di negeri salju ya, ya nih. Jadi tidak bersalju. Padang Magek udah minta. Padang Magek. Nah, sebuah Kak Oris. Selamat di Padang Magek. Padang Magek.